بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأحيي الإخوة المشاهدين والمستمعين، أحييكم جميعا بتحية الإسلام، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Pẽgr fãa gill be ne Wẽnde, tɩ Wẽnnaam n sõm ne pẽgr fãa gilli, tɩ tõnd pẽgr soabã wʋsgo n kota sõngre, kota zũnub yaafa, tɩ kota lame t'a reeg tuubu la paasd fãa gill kãndgre. Kota Wẽnnaam t'a gũ tõnd n yɩ tɩ n yã wẽnse la tõnd tʋʋm wẽns fãa gilli. Ned ning Wẽnd sẽn kãnda, yẽ soab la kãndda, la ned ning sẽn menemã me, yẽ soab la wẽn-basda. T'a b n dat sũy maan kaseto tɩ soab sẽn tõod la hakɩk n tɩ la ka be rallame tɩ yaa Wẽnde. Wẽnd me yaa yembr zãn tãa lagm n tagr ka be ne Wẽnnaam ye. Le maana kaseto n loed sũyẽ wã tɩ tõnd zug soaba la nabiyaamã Mohamad sallallahu alayhi wa sallam, a yaa yem sõngo, a leb n yaa tẽn-tʋʋma. Wãnde loogr poorẽ yaa d nong n taas fãa gilli n kelgd tõnd la b get tõnd lɛr kãnga wã. D pʋʋsda y fãa gem ne lislaoongã pʋʋsgo, tɩ yẽ me yaa d kos sɩlgre la yolsgo la bark paasg n kõ taaba. Donc Wẽna tɩlgdo, Wẽna yolsdo, Wẽna paasda albarka. Yaa sɩda yaa kosg n kose tɩ b kõ vẽenem n tar tõk n ne wala bõe wa zagsã yɛla. B kosame tɩ b kõ vẽenem n tar tõkre wa zagsã yɛla, tɩ mim tɩ zagsã yɛla a wa wogame la sẽn tɩ welge tɩ goamã la sokra wa zug yaa bõe. Bãmba rãmb kosame tɩ b kõ bãmb vẽenem. Lislaam sõma mi tɩ yẽ ne pagã soka goamã lebga wʋsgo. Fo na n maana wãna n tõoge n wa tog n yãk fura? Tɩ d miime tɩ furo a loɛɛga alqur'ana goma la mumri la ãmba sã furo me n kaooba sẽn boond tɩ wala divorsa, alqur'ana tʋlg n deta yɛlame n wilg yɛla wʋsgo. Bala bõe yĩnga n mikame tɩ fur sã wa loetẽ yaa nonglem n be raoã ne pag sʋka, yaa zood n be pagã buudẽ ne rao buud sʋka. Donc wakat kãnga pa gom wʋgd zĩig kɔa, yaa waoog taaba, yaa nong taaba, yaa leb n bõe d fãa targ n kõm riiga pʋɩɩr wakat kãnga. La ãmba sã wa tog n mik mosã tɩ yõ-saab n kẽ pagã ne sɩda sʋka, d na mikame tɩ buud n yiibã zooda menga a tõe n saam pagã ne sɩda nonglmã la yʋlsga la minim taab la nimbãan-zoeera a saam. Wakat kãngã ned fãa ratame n vu buumã n kõ a menga la a tak buumã n kõ a menga. Yaa rẽ n ket tɩ Wẽnnaam deeg bãmba n vẽnega buud rãmba alqur'ana pʋga, tɩ nabiyaamã sallallahu alayhi wa sallam kell n vẽneg fura buud rãmba wala n wa hadith rãmbẽ, tɩ lislaambã bãngd b kell n pʋglge n na n kell n qur'an la hadith rãmb pʋgẽ wala furo koaba buud rãmb sẽn bee pʋgã. Donc yaa rẽ n kete tɩ d na n sõsa ne taaba wala furo koaba buud nins sẽn wa n tʋg n bee pʋgẽ. La yaa wa sẽn yeela tõnd sẽn sõsda pʋgẽ wã, نريد أن نسلط الأضواء على أحكام الطلاق. D rata n bala n wẽneg toarsa n wẽneg n vẽenemã n tees zĩig ninga fuya koaba buud ning sẽn bee pʋgẽ, lakin pa wilgdi أننا نشجع على الطلاق, tɩ tõnd yaa neb nins sẽn pirs nebã ne fu koabe. Ã, tõnd pa kõt Wẽnnaam tɩ fur koab wa kẽ lislaam ne lislaam pak sʋk ye, lakin شر لا بد منه. Ya wa nebã sẽn yet yaa wẽng ninga sik ka be tɩ ned pa tõe n gil pʋgẽ kɔa, ned pa tõe n gil n basa sãn pa Wẽnnaam sẽn wa sõnga soaba. Donc yaa rẽ n ket tɩ d yãtame tɩ laog toɛɛmba bãmba yɩb n sõsdame n kõt nebã wala bãasã yel wa wilgd bãaga a sã yaa to-to la a tagem n sa la fo sẽn sõm n kogl menga la fo sẽn tẽm n tɩp f meng ne to-to. Ya woto la b gom taoor tɩ bãagã pa wa wa sã n leb n wa me tara misik dãmb f sẽn na n dɩk n tog n tɩ fo wa. Donc ka wilg tɩ b ratame tɩ nebã yɩ bãag dãmb ye. Donc kazalika tõnd me sẽn dat n kõ vẽenem wala fu-ye koaba wilgem tɩ yaa bõe yaa tɩlɛ tɩ sã wa piʋ ãdem-biig vɩɩm pʋga rãllame t'a kell n kẽne wala no-kẽnda ninsi lislaoongã sẽn gãnega n da wa pagem zũnuubã pʋgẽ kɔa. Naam, ya rẽ n ket tɩ sã yetɩ fur koab yaa bõe, sã yetɩ fur koabe, الطلاق في اللغة, la rabiim zɩlem pʋgã sã n yetɩ fur koabo. Tʋlmã yaa bõa, mam yeelame tɩ yaa pidig rɩɩmã, yaa lokre. Ya fo sẽn na n pidgi maan fo lokame, bɩmaana ya fo sẽn na n pidgi wala wĩir n bas neda, maade fo lok fo sẽn na n pidig wala gard n bas neda, maan fo lok wĩir n bas neda. Tɩ d miime tɩ furi a yaa bũn ning sẽn yaa loɛɛgã, a yaa bũn ning sẽn yaa sẽbre, a yaa bũn ning sẽn yaa zaabo. Bal pag sã n kẽ fur pʋga, a bala tõe n kẽna sẽn dat ye, a bala tõe n goma sẽn dat ye, a bala tõe n yɩ n yeeba sẽn dat ye, illa bi idni zawjiha. Rallame tɩ yaa sɩda yarda, rallame tɩ yaa sɩda yɛre n mi n kõ a sore. Wa illa sã wa yɩ n kẽn kẽne la a yi voyage rãmba, la a lagm n yi n tudi tɩ la wa ka mi tɩ fãa a kẽna pʋga, ya zũnub la a be wa, ya zũnub la a be yel-kãngã pʋga. Ya bãne hal n tog n tãag baa diinẽ tʋʋdem dãmb sãnd menga n yaa naafɩla. Pagba tɩ n tʋmda sɩd sãn be yir n ka be voyage weoogẽ, a pa tɩ n tʋma tɩ sãn ba ra wa mi tɩ yir n kõ a sor wa. Ya rẽ yẽ ket d yãame tɩ wala bõe, wa naafɩl no-loeere. Pag yik n dat n loe wala lundi, maa wala jeudi, maa kiuura n 13, rasem 14, maa rasem 15, maa kiu rasmã yoobe, maa sɩta shawale, maa zẽng sẽn pare. Pag sã na n loe t'a sɩda be yir n pa yi voyage, rallame t'a kosa sɩda sor wa. Fõ fãa gil ye dĩinã sẽn lagm n gome n wilg haqi ninga la gadr ning la wĩir ning sẽn pile kokora, t'a sã wa na n tʋm rall la kos bõe zu-soabã sore tɩ b yaool n kõ a sor zĩ-kãngã. La rẽ n ket Wẽnnaam yeele furã goam pʋga: wa akhadna minkum mithaqan ghalida. Tɩ ad pagba reegame yɩ yãmba pʋg sɩdbã nengẽ alkaoola la wĩir sẽn yaa kẽng n tar pãng n yaa taoko. Yãmba donc Wẽnnaam boolame tɩ yaa wĩiri n zaadẽ. La ãmba sã bãngdbã goam pʋgã sã n yetɩ fur-kooob yaa bõe? Fur-kooobo b yeelame tɩ yaa bõe? Yaa fo sẽn na n wa tog n pidgi wĩir ning sẽn dag n be pagã kokorẽ wã, yaa soog n meng wĩirã, la yaa soolem wĩirã, la fo leb n zaagɛ gara ning sẽn dag n zaag no wã n yaa soolem zaaba n basa t'a soa a menga. Yẽ la boond tɩ fur-kooob. Maana yãmb sẽn na n welg n bas saaba, yãmb sẽn na n welg n bas saaba. La d miime tɩ yãmb zĩnd ne taab n wa welg n bas saaba, ya wa sẽn yeela ãdem-biig pa kot Wẽnd n data ye. La sã n wa rallame tɩ yɩ woto, yaa wa bãag wɛ, ãdem-biig ka rat bãag ye. La bãag sã n wa, rallame fo sak tɩ yaa bãaga n yik n bao tɩɩmã kɔa. Yãmb bãne donc yaa rẽ n kɩt mosã tɩ bãag me tõe n wa yaa paam neda tɩ be tɩ tõe n tɩ pame tɩ sa bãag ning me be tɩ dãmba kell n kupi wala nuba maa ya karga maa kup zĩig ning bãag sẽn be sã n pa rẽna sãag n kẽ zĩsã gill, yĩng gilli tɩ wa lɛg bõe kong meng gill kɔa. Donc yaa rẽ n kɩt tɩ furo kaob me a sã n wa Wẽnnaam ninga lame t'a yaa wa tɩɩm, ya wa paracetamol fo zug sẽn na n zabre, fo pa rɩkd paara tɩ fo sũur noom wa. Fo sã n wa na n dɩka fãa, yaa laafɩ n ka be tɩ fo rɩka n na n bao laafɩ. Donc kazalika fur-kaoobo a pa rem bũmbu, a pa ra kiiro, a pa laade, yaa bũn ning sẽn yaa seere, yaa bũn ning sẽn yaa hakɩka. Yaa wat n mikame tɩ kãadmã a kẽname n wa tog n ta zĩig ning tɩ zu-leesã meng kell n tog n yãsa baraas zugu, tɩ b sã n pa welg n bas taaba, pagã ne sɩda fãa na n bõrem. Wagr kãngã b yeelame tɩ b sɩpaad n bas taaba, ne rao rug n diiltgo, pagã rug n yi goabga, tɩ fãa gill kell n tog n bao zĩsã tɩ b vɩɩmde, tɩ vɩɩmã ket n kẽnda taoore tɩ pa baok la saa tɛk bala wala moor sẽn yeela ye. Donc yaa rẽ n kɩt sã n mik tɩ yaa woto alqur'ana goma fur-koab yelle aya rãmb ka tɛka, tɩ nabiyaamã alayhi salatu wassalam a leb n goma lame hadith rãmb ka tɛka. Lakin tõnd sẽn dat n kõ vẽenemã mosã yaa bõe? Foma l'islam n dat n kõ furi wẽmba yeelame tɩ condition rãmb n be be tɩ boond tɩ shurutu talaqi fi lislam, condition rãmb ninsi fo sẽn na n tik n kõ fur l'islam wã zakẽ. Bãmb sãn ka be furba tõe n kõ dɛ, fo sã n ka wa me tõe n wa tog n paam zũnuubã. La bãne rẽemã yaa bõe? B yeelame tɩ bõe? An yakuna alaqdu allazi baynahu wa baynaha aqdan sahihan thabita. Sã wa yetɩ fur n dat n kao tɩ pagã ne sɩda welg n bas saaba, rẽenem sart sẽn be beene yaa d modg tɩ d bãng tɩ bõe tɩ fur ning sẽn loe n be ra wa ne pagã sʋka, furã yaa sẽn loe loɛɛ sẽn manegɛ. Donc furã loɛɛgã sãn ka maneg, pa gom meng tɩ a raba loe wa, a raba loe kɔa. Wala yʋgemd sãn gõ yaa fo ta n dat n koo ned la yeta fo zaalem yaa n yo ligd n zata yik wẽ burus n kẽ weoogã yaa ay fo ra pa sẽba wɛ, fo ra pa soaa wa. Donc yaa rẽ n kɩte tɩ sã wa yetɩ fur ka wame, b yeelame tɩ yaa furã meng sẽn da reng n manegɛ fo ne pagã sʋka. Donc fo sã n le pag ne bõe wala fo leela furi tɩ pagã tar pʋga wakat kãngã, ayo wilgame tɩ fu-kãng meng ra ka maneg ye. Yãmb da zao baraas zugu wa n pa ne la wa fo sẽn yɛka taam tẽngr n dɩke n kell n tog n pa moẽmba yiibu tɩ b kell n zĩnd bala n manega bala n za wotone. Yõ yaa bũmb ning sẽn pa maneg wa, yõ yaa bũ-ninga n pa maneg ye. Donc rallame tɩ rẽenem sart sẽn be be d bãngdame n yi fur-koab sart dãmb diinã pʋga, yaa furã meng ra reng n manegem, furã menga tũu sore n manege. Wakat kãnga yẽ soab sã wã be gomdame furo koabo wa yella sãn mim tɩ furo ra ka manege, fur koabo ra ka be. Bala yãmb meng ra bee bõe, rẽnd zugu, ra bee yoob zugu, tɩ moorã yetɩ bõe, tɩ fo sã n yõg zĩm n tʋg n da bʋɛɛg n le bõe bõo noore, tɩ yẽbg sã n yõka, a leba sẽn yii wa. Donc fo me sãn tʋg n tʋka tang tẽngẽ tɩ yõ saabo t'a re tʋka dʋk n looge, a leba sẽn yii wa, fur me la sẽn da ka be wa kɔ. Naam, shart sẽn paasd yiib yaa bõe? Sã n yetɩ fur n dat n kɔ, أن يكون الزوج بالغا, yaa ned ning sẽn na n kõ furã meng yii n yaa sɩda. أن يكون المطلق زوجا, ned ning sẽn na n kõ furã menga, a menga yɩ n yaa pagã sɩda. Donc ned pa tõe n zagmã zug n kõ pag fur ye. Sɩd baaba pa tõe, sɩd ma pa tõe, sɩd kẽem pa tõe, sɩd yao pa tõe, buud n na taab pa tõe, dũni gil pa tõe n yiis pagã roogẽ wã. Wẽnnaam ning abadan tɩ be tɩ furã yikame. Tẽng naab pa tõe, modr pa tõe, rakãagr pa tõe, talg pa tõe, tẽng n bii pa tõe n yik furi. Rãnd lame tɩ yaa bõe? إلا أن يكون المطلق زوجا, rãnd lame tɩ yaa ned ning sẽn na n pidig fura yaa pagã meng sɩda, yaa pagã meng sɩda. Yãmb pa ne la n mik tɩ ka pagã sɩd n sa, sɩd baaba pa tõe n yiisa wa, bi-buglã meng baaba pa tõe n wa reega bii tɩ m deega lame tɩ be tɩ fur koam wã. Fo fao sãn tʋk n looka, fo tõe n tɩ yʋdg furã Wẽnnaam nengã. Bal yʋdgra wẽnd yʋdg furo tɩ b yetɩ furã yʋdgame, fur ka la be pagã ne sɩda sʋka, yaa shart dãmb n be be. Donc yaa rẽ n kɩ tɩ wilgdame yaa ned ning sẽn na n kõ furã menga yiime n yaa pagã sɩda. Yaa rẽ n kɩta hadis waame tɩ sahabg yembre n da tall paga la a ra toga sore tɩ pagã ne yẽ baaba wã pa wʋm taabe, tɩ baaba wã kell n yik bala n wʋk pagã tɩ d n diga t'a loog n yetɩ n yãka fura. Tɩ biigã sẽn wa n ta wa, a zẽka zu-lɛɛg n kẽng Wẽnnaam tɩ n tʋʋmã صلى الله عليه وسلم nengã n wilge t'a saamba kao yẽ pagã futa looga. Hadisa wa Ibn Maja. Nabiyam عليه الصلاة والسلام yele: إنما الطلاق لمن أخذ بالساق. Bãng tɩ furã koabã diinã pʋga, a bee ne ned ning sẽn lakda pagã kar-koɛɛngã, n lakda pagã yãnda, yaa yẽ soab n tõe n yãk furã. Wala nabiyaamã yel gomda koɛɛ-koɛɛga عليه الصلاة والسلام tɩ hadisa yaa sẽn manega. Donc sɩd baaba pa tõe n yã pagã yãnd wa, sɩd ma me yaa boto, kazalika sɩda kẽema, a yao, a buudu, more naaba, ned ba yɩ pa tõe n wa tʋg n yãke n yã pagã yãnd wa. Yaa tɩ pagã sɩda n lʋɩ fur n kõ ned ninga tɩ be ne taaba, yẽ ye bal n tõe n yãk furã. Wala nabiyaamã عليه الصلاة والسلام leb n kõ vẽenem. La d sãn gomd moasã tɩ ya pagã sɩd n tõe n yãk furã, bɩ d bãng tɩ pagã sɩdme rãndame tɩ yaa shart dãmb be yẽ zu koɛɛ-koɛɛg. D sã na n tẽ ya pagã sɩd meng yɩ ya baalika, a yɩ ya baalika. Donc pagã sɩd sãn pa baalika, wilgenda pa tõe n yãk furã ye. Wakat ning sẽn gomda ya bõe, bala fo tõe n le fur n kõ bii tɩ biigã meng nan ka ta baalik ye, dĩinã saka yẽ kɔa. Fo tõe n kosa ned biig n le fur n kõ tɩ biigã meng nan ka yɩ yʋʋm 3 yʋʋm 13 ye wala bi-ribla. Donc a sãn yik n zab ne bi-pugla n yeta looge, yẽ ming nan ka ta baalik wa, baalik me yaa sẽn sɩngd yʋʋm 15 ma tag moadame taaba n wa n tʋg n paas n na n leb n paas beene. Yaa sẽn na n leb mik tɩ pʋg sɩda أن يكون عاقلا, sɩda meng leb n yiime n tar yam, bala tõeme n bedmã n wogmã zug pidi ay la yãng ka ye. Donc yamã sã bõe ning sẽn yaa bõe, n yaa demi-demi yõog soaba, ned bãng tɩ wakat kãngã pa tõe n yãk fur ye. Bala ka mi fur menga alvalɛɛr sẽn da zĩig ninga, a leb n pa mi furã kaoob menga a musiba sẽn da zĩig ning ye. Donc yaa rẽ n kɩ tɩ wa ned sẽn yaa gẽenga, gẽeng sãn kõ furi, yẽ ka be diinã pʋgẽ. Tɩ d yãta neb sãn na sẽn yib n tʋg n zems gẽeng pag sẽn yaa pʋg neer sẽn tã yẽ yam, bala t'a bas tɩ ki võosgã yik, bala t'a tʋg n zems ne pagã n tʋk n loog n le fur, t'a sɩda meng yaa gẽeng wã. Sɩda yaa gẽenga, yaa fo n dogla gẽengda la ba sɩda yaa gẽenga, furã pa tõe n yik wa. Bane maa wakat ninga zĩn-dãmb sẽn doog neda t'a nenga yɩɩlem moasã tɩ yãmb kell n dee biigã bala n dɩka n kõ sɩda, t'a sɩda meng lebga gẽenga. Tɩ nabiyaamã عليه الصلاة والسلام yeelame: رفع القلم عن ثلاثة, tɩ b zẽka kaalem n yɩɩd ba tãabo n sõd wala bõe, gẽeng n naabe la baa ne rẽ fãa. D bãng tɩ ratame tɩ b dɩk yella n dogl bõe, gẽenga neda t'a tõe n yɩ responsable n yaa sẽn kõ furã. Yãmb bãne wa illa pa tõe n yeta sɩd yaa gẽeng bala n yeta furã yikame. Kadalika bãngdbã yẽsã t'a boɛɛr yũuda, ned sãn yũudame t'a yɛmã yiki t'a wata n kõ furi, furã kaoom be ka kɔ, yaa yẽ saab bãngdbã nengã. Lakin koɛɛ sẽn tɩ mag Imam Ahmad mazhaba wilgem tɩ yẽ beelame tɩ furã kaoom, bala yẽ pa yũudãmbã ne sayga ye, yẽ yũudãmbã ne noora pa rɩ b modg yẽme t'a yũ ye. Donc wakat kãngã wilgdame t'a sã n wa saage yũudãmbã wata n kõ furã nengã sã wa nek ba tɩ yaa tagsɩ moto sẽm teeda yã goe tɩ yaa loogr bala yẽ wẽga menga. وما ظلمهم الله ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. Wẽnnaam pa wẽgb koe, bãmb wẽgb me sẽn tɩ yũudãmb n wa kõ fuya. Donc sãn mikame tɩ yaa woto, yẽ yaa bũmb ning sẽn yaa vẽenega na lem paas beene sã n yetɩ wala pʋg-sɩda na n kao fut diinã pʋga tɩ yaa bũ ning sẽn manege أن يكون القصد في الطلاق. Wilgem tɩ yẽ meng sẽn na n togl n kõ fura. Yaa yẽ mengã n sɩd tɩ yãk yam n toglga, bɩ maana ka modgre, yẽ mengã yaa yãk yam n ges yẽ ne pagã vɩɩmã sẽn ta zĩig ninga wã. Hakika, bãmb sãn pa welge, yẽ pa tõe n paam laafɩ, pagã pa tõe n paam laafɩ, buudã pa tõe n wa tog n paam wao taab yɛse. Donc sã n mikame tɩ yaa boto, modgr pa zĩnd be ye, forsg pa zĩnd be t'a nan kõ furo ye, wakr kãngã furo koab manegame. Donc b sã n modg ne t'a kõ furi, la yẽ gɩd bãngr tɩ طلاق المكره أو المجبر لا يقع. Fiqh wɛɛngẽ, b yeelame tɩ b sã n modg neda ma fora ned t'a kõ pag furi, furã pa kõ dɛ. Wa tẽng naab sẽn tɩ yẽ ned pag bala n dat n modg t'a kõ bal tɩ yẽ rɩka n furi, baa targa sãn zoe nif n kõ fura, a sũurã pa yar wa Wẽnd nengẽ furã pa ka we. Ned ne sẽn dɩka pagame, a soab be yood n pʋga. Donc yaa rẽn kɩdɛ wala b sã n buk ned ne ra teoogo ma busa tʋm n yiisra tẽngã, ma bugsa ne woto t'a sãn pa yãk fura t'a kõ fura ne pãnga, a kaoodame la bãng tɩ furã pa kaood Wẽnnaam nengẽ. Donc yaa rẽ kɩ tɩ rallame tɩ yaa ned ninga sẽn yãk yam n toglg n ges yẽ vɩɩmã pʋga, a sãn ket n na n zĩnd ne pʋg-kãnga, zu-leesã na yɩ wʋsgo. Donc wakr kãnga tõeme n wa tog n yãk fur tɩ tẽegr sẽn be be mosã, bɩ d bãng tɩ fur kaoog pʋga reem pa sõm n zĩnd be ye. Dat n kõ furi n dem ne pagã n wa tog n yetɩ bõe tɩ fo na n kao furi n ne zĩndame wala bõe wala sõng kiu ning nebã sẽn deemda wa yagd zir wa, poisson d'avril la wa n gʋl message n kõ pagã tɩ bõ tɩ yẽ fo yãka fura, gʋl message n toaala bala n deem ne tɩ a fo ra tɩg n maana demande n na n maan divorce, bara goamã yaa wʋsgo tɩ pagã yẽ message n nek bala yãnda pɛlengã kell n yika tɩ yaa reem bala fo lebg n gomd n yet fo laad n bala n deem ne ayo fo nengẽ bãng tɩ Wẽnd nengẽ tãm pʋgã wẽeme yɛl n be be tɩ Wẽnd nengẽ a ra kiir wo, a hakik wo fãa yaa sɩda. Rẽ kɩ tɩ hadisa wa tɩ Wẽnnaam tẽn tʋʋma صلى الله عليه وسلم yeele: ثلاث جدهن جد وهزلهن جد، النكاح والطلاق والعتاق. A yetɩ yɛla tãab n be be fo sẽn gom goamã tɩ yaa seere, a yaa seere Wẽnnaam nengẽ. Fo sãn leb n goamã tɩ yaa reem la laado, a ket tɩ yaa seere Wẽnnaam nengẽ. B yaa me tɩ yaa fur-loɛɛga. Fo sãn yetɩ fo rɩka biig n kõra kõore, yẽ me yeta reegame, fo yetɩ biiga yʋl la woto tara sẽn kẽndame dɩka la me fo yeta reegame, a wa ne fo ligdi pa wa ne zaabrã yaa wa peeg n kʋɩ ne tagsɩ moto, yẽ yaa bũmb ning sẽn yaa vẽenega. Yiib n soaba, b yeelame tɩ yaa bõe الطلاق, yaa fur kaoobo. Fo sãn dem ne pag n yetɩ fo ka wala furi, yaa sɩd wo, yaa reem wo, Wẽnnaam nengẽ furo kaoom yõ ka bũ ning yaa reem bũmb ye. Tãab n soab yaa fo sẽn tar yam n bas n na n belg tɩ fo basa la burkindi tɩ yaa reem goama, Wẽnd nengẽ fo a sɩd lebga burkindi, burkin pʋg la sẽn be wa lebga burkin neda. Donc yaa reem kɩ tɩ yel bãmba fãa yaa reem sẽn ka be pʋgẽ ye. Naam, la bãngdbã yõsg taab wala bãada wa ned sẽn yaa pig maasre, wa ned sẽn kẽnd tɩ yaa wẽ a sũurã yikrem, tɩ sũurã sẽn yiki a zobsdame n pa le mi menga maa ned sẽn tudg n kõ furi, wa ned sẽn goẽ tɩ goẽemã sãn zulẽ pa le me sẽn be tudg n kõ furi wãmbe fãa. Bãmba fãa yẽ soab bãngdbã nengã na leb n paas beene sã n yetɩ fur kaoobo sãn dat tɩ furã kaoob manegɛ أن تكون المرأة المطلقة سليمة من الحيض والنفاس. Pag ning fo sẽn na n kõ fura, yaa sẽn na n mik tɩ pagã menga pagã be yɩlgem pʋga. Pag ning fo sẽn na n kõ fura rallame tɩ pagã n yɩ yaa yɩlgemde, bɩ maana a ra bɩ wala kiu pʋga, pekr pʋga, a ra be rogem zĩim pʋgẽ. Sãn mik tɩ pagã be pekr pʋga maa rogem zĩim pʋga, fur kaooba yẽ yaa bõe ning sẽn pa maneg ye ba maana bõe tɩ الطلاق البدعي, yẽ yaa fur kaoob sẽn yaa bida dĩn pʋga, bala yaa bɩda dĩin pʋgã, yẽ ka bũmb ning sẽn sakr ye. Donc sã n mikame tɩ fo kao pagã t'a be alhal ninga n bee pekr wakat maa bee rogem zĩim wakat, wakr kãnga bãng tɩ ra wa tara zũnuuga la furo sɩd kaoom bɩ furo kaooba kaooma yaa yẽ saab bãngdbã ninga la koɛɛ sẽn dɩ pẽ furo kaooma. Donc fo sã n kõ pagã t'a bee rogem zĩim bɩ yaa pekr wakat, furo kaooma la ra wa tara zũnuug belde Wẽnnaam nengẽ tɩ Wẽnnaam na n kõa ne bãnɛ. Donc ya gũus n be be ralame tɩ fo gũus n yese pagã a pʋʋsdã n baka pʋʋsde, a sãn ka pʋʋsd tɩ yaa rogem zĩim sababo, a sãn ka pʋʋsd tɩ yaa pekre hɛl sababo, furã pa tõe n kõ ye. Fo basdame t'a wa yɩlg n sẽn pʋʋsgo fo yaoole n wa tʋg n kõ fura. Wẽnde fãa yaa nabiyaamã عليه الصلاة والسلام n kõ vẽenem wala hadith wa Bukhari na leb n paas beene fo sãn dat n kõ pagã furi shart sẽn paas be أن يكون الطلاق بلفظ واحد. Fo sẽn na kõ pagã fura yaa sẽn na n mik moasã tɩ furo me furo kao meng yɩɩm tɩ yaa vugri, maana fo yeelame bõndmã maa fo boola yʋ-peel la a zagla n kof la furi kos teela n kuil rũndã tɩ yaa ka tõnd pa le tẽ n vɩɩmde n kof la furi saam la ãmba fo pʋʋs fo yira n sad n zab ne libtã poorẽ n kõ fura, n gʋs n yik 10 heures n kõ fura, n pʋʋsa fare leb n wa kõ fura, pʋʋs magr yelle wa kɛda kala n le kao fur n paa yaa yõ wã. Wẽnnaam yeelame ولا تتخذوا. Ayati llahi huzwa. Neda Wẽnnaam gom Alqur'ana pʋga ra wa tog n dɩk fu ye koaba n ya reem bũmb n tɩ n buusd pagba dɛ. Ad Wẽnnaam zabda yel-kãnga sã n buus pagã ne fur koab n yɩlemda, Wẽnd me tõe n dɩka jahannam n bugs ne fo. Donc sã n mikame tɩ ya boto yõ ya yel ning n pa rem kɔa kaood n pʋg taab ra yaa yɛnga maa zĩnd zĩ pʋgẽ kõ pagã fur noorã tãaba yõ ya bũmb ninga tɩ b gɩdga lame. Donc sã n mikame tɩ ya boto yõ yaa vẽenem sẽn be wa ya fu ye kaoog pʋgã tɩ d kot Wẽnnaam tɩ Wẽna yaafr zũnuuba, Wẽna reeg tuubgo, Wẽna zãag n ne fu ye kaoobo, Wẽna kõr pʋg-sõma, Wẽna paas pagba neb sɩdmã zems taabã n be fur pʋga, Wẽna taoonde n na n ka be ba, Wẽna kõ pʋg-sõma. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.